I Ketut Tirta terpaksa ajuka ajak Satpol PP Gianyar ulian nyagurin méméné padidi nganti babak belur sampai plaibanga ke rumah sakit. Padahal Ketut Tirta mara mulih uli Rumah Sakit Jiwa Bangli. Jani buin abana ke rumah sakit khusus pelayanan gangguan kejiwaan. Ka Satpol PP Gianyar, I Madé Wata nyelasang, pelaku Ketut Tirta jeg saget ngamuk nyagurin méméné dugas Selasa 7 Desember. Aget ada banjarané ané ningalin, langsung laporanga ke kalingé terus melapor ke Satpol PP Gianyar. Ulian laporané ento, ajaka akutus petugas Satpol PP Gianyar tuun ke lokasi ngejuk Tirta. Madé Wata nuturang, I Ketut Tirta tapsira ngamuk ulian ubatné suba telah. Ia buin abana ke Rumah Sakit Jiwa Bangli, apang sing ngaduk-ngaduk di umahné. Sing ja Ketut Tirta dogén ané amananga, di Ubud ada masih ODGJ ané madan Wayan Sukadana di Jalan Sriwedari, Ubud ngamuk. Ajaka akutus petugasé mapagin abana ke Rumah Sakit Jiwa Bangli, apang maan penanganan. Tim Bali Express ngelaporang.